Ibá dehódde uggúa lac, hás gorí ibá uggúa Rohingya boin, jan basaibállai Mongdúttun Feramfuru zadde thaim ibár mazé guli mari gorí diyé lac. Onorá soó, ibá uggúa lac, Rohingya boinor lac. Ar uggúa maiyafua uggúa diyon diya, héçe hoicca mal óibattú rañgor mazé óiye dé híin dahái no fare, rañgor mazé suli suli giyé goi. Baade théngot thúñot óiye dé híin dahái faijjé, híin añáttu eré Rofika buro, añár góror dháke Rofika buro biyairó, híin din híin biyairé guccí. Héçe Rofika buro héçe aiccí diya, bicí duk hoctho gorí óre aiccí dé bóle. Uggúa Rohingya boinor foran aiyér zar, aiyér zar, e thaim ibár mazé añára Rohingya hon mozulum báiya dil dhoóñr goríyoré e mozulum boinnaré basaibállai hon báiya toiyar asó sai, onorá hás gorí bídiyo ciyar gorí diba. Endilla baze mastor nu hamal asé buli hoór, mastor nu hamale endilla saájjo modot goré buli hoór. 6000 aññí bicí duk mehénnot gorí aiccí dé. 6000ttú foóila Basuara, Basuarattú Kunafara, Kunafarattú Háñirfara, Háñirfarattú Boccúfara, Boccúfarattú Boillafara, híntu Okfara loi añáre Bazarfara baade foóñsai dé. Bicí bar gorí aré maiyafuar bicí duk hoctho gorí aiccí dé. Accíl dé fucá híin añáttu moto moto furai giyé. Ehón háitolot eddo bazi giyé aññí. Aññí bicí mosibot fori giyé. Añáre ki bicí saájjo modot Allar waste gorí faile bicí mehénnot. Jan bokcíc goríbolla hoi, onorá zedún Rohingya maa boinaindor fuain asón, báiyain asón, onorá hás gorí e maiyafuawáre elacolla hoiyóre, onorá hás gorí zibá niki uottú nombor asé, e nombor zibá niki mastor Nur Kamalor nombor, onorá ibár loi konthek goríyoré e mozulum maa boinnaré onorá hás gorí guli mariyóre aziya einla nosto gorí felaiyé dé, ibáre onorá zodi ek kodom age boçíle, incállah maiyafuawá aram óibo. E hotálla ibáre zodi onorá aram goittó soór en hoddé óite gile, onorá báiyain, please bídiyo ciyar goríba, mozulum boinnor faida óibo. E hotálla Allaré razi goríbar niyote onorá bec bec gorí taawun goríba buli beca beci ummid gorír. Ó Allah, ó Allah, ya Rahman Rahim. Bicí hoctho, dukkór halotot bazi. Ó Allah.